Уӕ райсом хорз, нӕ зынаргъ телевизормӕ кӕсджытӕ ӕмӕ уыл зӕрдӕрухс райсомтӕ кӕнӕд. Хӕстӕгдӕр сахатты ӕрдӕг арвитдзыстӕм иумӕ. Ногӕй та нӕ ӕрвылбоны программӕ йӕ куыст кӕнын райдыдта. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ ме мкусджытимӕ архайдзыстӕм сымахӕн уӕ райсомтӕ барӕсугъд кӕныныл ӕмӕ уын пайдахӕссӕг хъусынгӕнинӕгтӕ дзурын. Арӕх фӕхъуыды кӕнынц, цыма Ирыстоны ӕрдзы хъӕбысы фӕллад суадзӕн кӕм ис. Кӕрдӕгыл бадгӕ нӕ, фӕлӕ хъӕлдзӕгӕй ӕмӕ цымыдисӕй. Зӕрдӕ райы ног бынӕттӕ нӕм кӕй гом кӕнынц, уымӕй. Куыд нӕм кӕсы, афтӕмӕй Ирыстоны туризмы райрӕзтмӕ се ргом тынг аздӕхтой нӕ республикӕйы хицауад. Иу иннӕйы фӕдыл нӕм гом кӕнынц бинонты хиирхӕфсӕн центртӕ. Хохы фахсмӕ сбырын чи нӕ тӕрсы, иу къуыбырӕй иннӕмӕ рагӕпп кӕнынмӕ йӕ ныфс чи хӕссы ӕмӕ ног ӕнкъарӕнтӕ бавзарын кӕй фӕнды, уыдонӕн дӕр ис фадӕттӕ. Куыд ахадынц ахӕм бынӕттӕ Ирыстоны туризмыл, ууыл аныхас кӕндзыстӕм Габеты Аслан ӕмӕ Гуыдиаты Русланимӕ. Аслан ӕмӕ Руслан, ӕгас нӕм цӕут, уӕ райсом хорз. Райсом хорз. Сымахӕн ӕвӕццӕгӕн уӕ куыст изӕры райдайы, нӕ? Ӕви куыд? 11 сахаты 11 сахатӕй бонӕй райдай, мӕ изӕрмӕ фӕкусӕм. Мӕ боныхъӕд та куыд ахады сымахыл? Уаргӕ нын ма кӕнӕт, ӕндӕр уӕ бон у алы бон дӕр нӕм цӕуын. Ер уыцы парк, ахӕм парк нӕм кӕй ис, уый хӕрзӕрӕджы базыдтон. Радзурут ма, куыд фӕзынди ӕмӕ кӕй хъуыды уыди? Уый ӕз кӕддӕр Петербургмӕ ацыдтӕн ме мбӕлттӕм. Мӕ уырдӕм ацыдыстӕм паркмӕ. Бахуыдтой мӕ уырдӕм паркмӕ. Цом, дам, паркмӕ, фенӕм, дам, куыд у, цы у. Мӕ цом, раздӕр ын фехъуыстон сахат. Мӕ ацыдыстӕм, мӕм равдыста веревочный парк. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Нӕхъӕн бон дӕр дзы уым фӕдӕн. Ме мбӕлттимӕ дӕр уым фӕхъазыдтӕн. Мӕ уӕд хӕдзармӕ рацыдыстӕм иуцасдӕр фӕстӕ. Стӕй уӕд иу аз фӕстӕ нӕм ӕрбацыдысты ме мбӕлттӕ. Мӕ зон цом, хохты зон равдисон, куыд нӕм у, цы у, мыддӕртӕ хохтӕ. Ӕз мӕхӕдӕг Джызӕлӕй дӕн, мӕ зон цом Хъобаныздӕм ацӕуон. Мӕ зон равдисон нӕ бынӕттӕ. Уый Петербургы де мбӕлттӕ? Петербургы мбӕлттӕ мӕм ӕрбацыдысты, мӕ ма уыдон ӕртӕвдысты. Ӕмбал чи уыди, уый афтӕ, афтӕ хъуыды, афтӕ акасти, мӕ дын афтӕ, ӕрдӕм ам хорз уаид ахӕм парк скӕн. Цӕгӕй дӕр. Уымӕй зӕгъын, Уымӕй хуыздӕр бынат ма куыд вӕййы? Ома зӕгъын, куыд мӕм йӕхӕдӕг афтӕ, ме мбал чи у, афтӕ, ай дам йӕхӕдӕг парк тедта амадта, уже дам дыууӕ парчы самадта. Цӕгӕй дӕр зӕгъын, мӕ дам, о ма зӕгъын, ӕмӕ фен цы, куыд, ма зӕгъын мын, фен, равдис, куыд у, цы у, мӕ дам, мӕ зӕгъын не скӕнут. Ахъуыды кодтам, стӕй уӕд ӕз мӕхӕдӕг райдыдтон кӕсын, ахуыр кӕнын, куыд у, цы у, куыд хуыздӕр у, цал парчытӕ зи. Оказывается, ахӕм парчытӕ сты алыхуызӕттӕ. В основном веревочный парк. Уӕлиау не сты нӕ уӕ бӕндӕнтӕ? Махӕн сты уӕлиау дӕр. Сӕ бон у 14 сывӕллонӕй чи у, уыдон уже уӕлдӕр цӕуынц. Гыццыл сывӕллӕттӕ та чи сты, уыдон та уже гыццыл бындӕр чи сты, Ома алыхуызон, алыхуызӕттӕ сты. Гыццыл сывӕллонӕй райдай ӕмӕ зӕронд лӕгӕй фӕуы. Хорз. Аслан, гъер дӕумӕ та куыд кӕсы, гъер ахӕм бынат нӕм ис иунӕг, нӕ? Уый, ӕвӕццӕгӕн, хорз у. Фӕлӕ гъер туризмы райрӕзтыл куыд ахады дӕумӕ гӕсгӕ ахӕм парк? Ӕнӕхъӕн Северный Кавказы ахӕм парк никӕмӕн и. Мӕ иуылдӕр фӕдис кӕнынц, куыд ӕрхъуыды кодтат, куыд ӕсӕйт кодтат. Мӕ афтӕ дӕр уыди, мӕ айразмӕ ӕрцыдысты Цӕцӕнӕй уырыссӕгтӕ, туристты уыдон дӕр. Мӕ сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Мӕ дыккаг-ӕртыккаг бон фӕстӕмӕ ӕрбакодтой се мбӕлттмӕ, сӕхиуӕтты ӕрбакодтой мӕ та махмӕ ногӕй бадтысты хъӕлдзӕгӕй. Йер алкӕй бон дӕр уырдӕм ацӕуын, ома цӕттӕ чи уа, чи нӕ уа. Нӕ ахуыр дӕр куы уӕхӕдӕг кӕнут. О, уӕдӕ ис дзы инструктортӕ, кӕцытӕ специально обучение чи аздысты, ахӕм адӕм дӕр дзы и. Ӕмӕ сын равдисӕм, цы, куыд алкӕмӕн дӕр. Сывӕллонӕй райдай ӕмӕ хистӕрӕй фӕуы. Алкӕмӕн дӕр инструктаж ауадзӕм, цалынмӕ кӕронмӕ нӕ бамбарой, куыд у, куыд кӕнгӕ у, уӕдмӕ сӕ ничи суадздзӕн уӕлӕмӕ. Алцыдӕр безопасно у. Ӕмӕ ер цӕмӕй уыцы инструктортӕ базоной сӕ куыст хуыздӕр, уымӕй кӕм сахуыр кодтой? Уыдон йедтӕ сты, уыдон альпинисттӕ сты. А, альпинист. Уыдон сӕ куыст зонынц, ӕмӕ сӕ уыдон ахуыр кодтой. На страховкӕйы уырдӕм нӕй бырӕн. Алчидӕр, алкӕуыл дӕр вӕййы страховкӕ. Мӕнмӕ уӕддӕр ӕргъысӕрты зиплайн хуыйны. Мӕ зиплайн цӕуы ӕргъысӕрты. Иу препятствие, иннӕ препятствиемӕ ӕргъысӕрты хъуамӕ ацӕуа. Мӕ ӕнӕ страховкӕйы уый гӕнӕн нӕй. Ер цас у, цӕмӕй уыцы паркмӕ бацӕуай? 500. Сывӕллӕттӕн. Мӕ дзы цас рӕстӕг ис? Ер выходной бонты уӕд дыууӕ сахаты вӕййы. Уымӕн ӕмӕ адӕм бирӕ цӕуынц мӕ кӕрӕдзи, цӕмӕй ӕнхъӕлмӕ ма кӕсой. Дыууӕ сахаты иутӕ ацыдысты, уӕд иннӕтӕ ӕрбацыдысты ӕмӕ та дыууӕ сахаты иннӕтӕ ацыдысты. Мӕ иннӕ бонтӕ та сӕ бон у ӕнӕхъӕн бон рабыр-бабыр кӕнын. Ер, ӕвӕццӕгӕн, сымах дӕр зонут, стыр горӕтты ис ахӕм хиирхӕфсӕн мадзӕлттӕ ӕмӕ сыл бабӕттынц бӕндӕнтӕ ӕмӕ сӕ ауадзынц, нӕ? Къахӕнӕй дӕр, нӕ зонын, раст куыд хуыйны, экстрим кӕй хонӕм, нӕ? Сымах ныхъхъуыды кодтат, мӕнмӕ гӕсгӕ, гъер ахӕм саразын дӕр хорз уыдаид махмӕ, Ирыстон ахӕм дӕр нӕй. Мӕ уый хъуыды кодтам ууыл дӕр, фӕлӕ ахӕм бынат ссарын зын у. Уымӕн мӕ уым высота аргъ хъуамӕ уа дынджыр. Стӕй Де дын хъуамӕ бынмӕ куы гӕпп кӕнай, уӕд дӕхи ма цӕуыл дӕ алыварс Иувӕццӕгӕн иу 100 метр дӕ алыварс хъуамӕ ма цӕуа, уымӕн ӕмӕ маятник хуызӕн дӕр раскачивать кӕндзӕн. Ер сымах та уыцы ахӕм раны кусут, фӕлӕ уӕхӕдӕг та спортмӕ цавӕр цӕстӕй кӕсут? Чи зоны, ӕмӕ сымах дӕр альпинизммӕ дӕр О, мах дӕр спортсментӕ стӕм. Ӕмӕ ма цы ис ӕрхъуыды кӕнӕн? Йе рвӕццӕгӕн сымахмӕ дӕр цыдӕр хъуыдытӕ и. Туризмы кӕцы къабазыл ма хъӕуы бакусын сымахмӕ гӕсгӕ? Аслан. Ну, ӕвӕццӕгӕн, гыццылӕй ӕддӕр скӕнын хъӕуы, разнообразнейдӕр скӕнын хъӕуы. Уый уже мах уже зон кусӕм, уже зонӕм, уже нӕ сӕ сахуыр и. Фӕлӕ ӕрдыккаг ӕртыккаг хатт чи рбацӕуы туристтӕ, уӕддӕр сын ног хъоздӕртӕ ӕвдисӕн, ногдӕр ӕмӕ ногдӕр. Ууыл хъӕуы бакусын. Руслан, афтӕ нӕ вӕййы ӕмӕ уӕм чидӕр йӕ сывӕллон ӕрбахуыдта, зӕгъгӕ, нӕ уӕнды, фсӕрмы кӕны, тӕрсы ӕмӕ ма йын йӕ ныфс фӕфидардӕр кӕнут. Куыннӕ вӕййы. Ахӕм нӕм арӕх вӕййы. Сывӕллон нӕ, Хистӕртӕ. Хистӕртӕ дӕр, сӕ мадӕлтӕ дӕр, сӕ фыдтӕ дӕр. Ӕмӕ сын мах, куыд фӕзӕгъынц, Мӕ сын цы фӕдзурут? Ер бабастатӕй слӕууыди, мӕнӕ ком дарддӕр нал цӕуы, уӕд ын цы фӕзӕгъут? Уӕдӕ йӕ тъӕпп кӕнӕм. Афтӕ дӕр вӕййы? Вӕййы дзы ахӕм хабар дӕр. Уже куы зонай, что тӕрсгӕ кӕны, тӕрсгӕ дӕр нӕ фӕкӕн. Тӕрсгӕ куы кӕнит, уӕд уӕлӕмӕ не схизит афтӕ, честно говоря, ну? Фӕлӕ цыдӕрӕй фӕхъыгдары, нӕ? Фӕхъыгдары, о. Мидӕгӕй цыдӕр ныссуйтӕ вӕййы. Мӕ адӕймаджы уӕддӕр царды мидӕгӕй гыццыл атъӕпп кӕнын хъӕуы. Уым куы ныссуйтӕ уа, уӕд йӕ царды мидӕг дарддӕр дӕр афтӕ уыдзӕни сывӕллон. Мӕ гыццыл гыццылӕй размӕ батъӕпп кӕ, мӕ уӕд дарддӕр йӕ куыст кӕндзӕни. Мӕ чи ныфсджындӕр у, чызджытӕ ӕви лӕппутӕ? Чызджытӕ. Чызджытӕ ныфсджындӕр сты. Чызджытӕ бирӕ ныфсджындӕр сты. Куы фембарӕм, ну, тӕрсгӕ нӕ кӕнӕм, тӕрсы уыцы къахдзӕф акӕн, цӕмӕй атӕха. Мод уже нӕхӕдӕг сбырӕм ӕй, атъӕпп кӕнӕм, цӕмӕй бамбара, тырсдзинад дзы ницы. Мод дыккаг хатт уже йӕхӕдӕг рагӕпп кӕны ардыгӕй. Ныфс ын раттӕм. О, ныфс ын раттӕм сывӕллӕттӕ. Уымӕн ма нӕ этаптӕ сты ӕртӕ. Ӕртӕйӕ сты. Ӕртӕ трассӕйы. Фыццаг, дыккаг, ӕртыккаг. Фыццаг се ппӕтӕн сон у, дыккаг ахӕм зындӕр, ӕртыккаг се ппӕт зындӕр у. Мӕ фыццагы чи фӕтӕрсы, Уый уже куы атъӕпп кӕнӕм, уӕд уже йӕхӕдӕг фӕзӕгъы дыккагмӕ ма мӕ сисут. Сывӕллӕттӕ цӕмӕй спортмӕ хорз цӕстӕй кӕсой, спорт сын уарзын кӕнут сымах дӕр ис афтӕ зӕгъӕн. Стӕй бирӕтӕн фадат нӕй арӕх сымахмӕ цӕуынмӕ нӕ. Ернӕм райсом чи кӕсы, уыдонӕн уӕ бон цы зӕгъын у, цӕмӕй сывӕллӕтты спортмӕ разӕнгард кӕной ныййарджытӕ, уымӕй цы бакӕнын хъӕуы? Ерманы алы райсом алчидӕр сысты. Ну, чидӕр йӕ хабар, чидӕр сывӕллон скъоламӕ кӕны. Ӕрмӕны ӕз дӕр молодой дӕр, уый дӕр молодой, например, йӕ сывӕллонимӕ райсомӕй сыст мӕ зарядка уыдтӕрсгӕ. Круготтӕ радкъахӕй. Зарядка уыдтӕрсгӕ. Иу, иу скъоламӕ фӕстӕмӕ нӕ фистӕгӕй фӕцӕуынц арӕх. Иу километр алидз, Дӕ сывӕллонимӕ исты уымӕн ма бирӕ фен ахӕм сывӕллӕттӕ ӕмӕ сӕхи байвазын сӕ бон дӕр нӕ вӕййы. Сӕхи, сӕхи байвазын дӕр нӕу. Иу ӕхсӕзӕм къласы уыди, ахӕм, ахӕм хабар нын уыди, ӕмӕ ӕхсӕзӕм къласы уыди лӕппу. Мӕ йӕ мад мӕ фыдимӕ ӕрбацыди. Мӕ йӕхи йӕ бон, йӕ вес йӕ бон байвазӕн нӕ уыди. Йӕ вес йӕ бон. Ӕрхуыссӕртты бӕттӕн хъуамӕ байвазай. Уӕд Руслан йӕхӕдӕг сбырыди мӕ йӕ байвӕзта йӕхӕдӕг кӕронмӕ. Мӕ мад чи у, афтӕ цалынмӕ, дам, кӕронмӕ дӕхи нӕ райдай ивазын, уӕдмӕ та, дам, ардыгӕй никуы ацӕудзыстӕм. Мод дыккаг ӕртыккаг бон фӕстӕмӕ ӕрбацыдысты, мод уже йӕхи байвӕзта. Уже йын цыдӕр ныфс сӕвӕрдтам. Афтӕ ис зӕгъӕн, ма нӕ Ирыстон сывӕллӕтты спорты цӕттӕдзинад хуыздӕр хъуаг у, нӕ? Бирӕ хуыздӕр хъуаг ис. Молодежь ныр бирӕ хуыздӕр хъуаг у спортдзинад. Уымӕн ма мӕнӕ нӕ карӕнтӕ чи сты, уыдон. Ныфсджындӕр сси, тыхджындӕр, чем нын ныр молодежь. Нӕ зон, цӕмӕн афтӕ, может, сӕ мадмӕ сӕ фыдсыл тӕрсгӕ сын кӕнынц. Бирӕ сӕ уарзынц, бирӕ уарзынц. Сӕхи нӕ тыхсын кӕнынц, сӕ бон ӕнцондӕр сын у ацон доны былмӕ ма бадын. Вот Чем махмӕ рбацӕмӕ исты дӕ къухӕн Да, если махмӕ сӕ бон нӕ ӕрбацӕуын. Может, алкӕцы кӕрты дӕр турникки, алкӕцы Кӕй бафӕнда, уый нӕ ссардзӕн. Футбольный поле дӕр дзы хотя бы мяч гыццыл кӕрӕдзимӕ иу полчаса кӕрӕдзимӕ пурти дыууӕздӕм ӕрӕппар-баппар кӕнут, уый дӕр пайда уыдзӕни. Сымах та райсомы хуыдӕг куыд райдайут, цы фӕкусут? Чи зоны, ма сымах дӕр спортӕй райдайут уӕ райсом? Махӕн райсом афтӕ вӕййы, мах фыццаг ссӕуӕм Русланимӕ Ламы Хъобанмӕ. Мӕнӕн нӕ куыст вӕййы уыимӕ фыццаг мах ацӕуӕм уыцы этаптӕ, уый тыххӕй мӕ уӕддӕр цы нӕ вӕййы. Алы райсом дӕр, алы райсом дӕр, уый тыххӕй мӕ исчи куы рбацӕуа махмӕ ӕмӕ дзы исты хабар куы рцӕуа, уый мах нӕ хъӕуы. Мӕ мах фыццаг нӕхӕдӕг сбырӕм, алы этап дӕр алы этап дӕр ацӕуӕм, уӕд уже бауадзӕм адӕмы уырдӕм. Уый тыххӕй мӕ это небезопасно. Тынг хорз. Этаптӕ та сты километрмӕ рдӕг, ӕртӕ этапы. Но уже даже, даже рекордтӕ Ӕндӕр спорт дӕр нӕ хъӕуы, да? Ну, ма хорз у, просто уже уже алы бон дӕр уже нӕхимидӕг рекордтӕ райдам вӕрын. Чи тагъддӕр ацӕуы, чи да по правилам все. Гьер Ирыстонӕй уӕм цӕуынц, зонынц уӕ, фӕлӕ вӕййы афтӕ ма уӕм ӕндӕр горӕттӕ ӕрбацӕуынц? О, махмӕ Арӕхдӕр кӕцӕй? Цӕцӕнӕй. Цӕцӕнӕй дӕр. Ну, Мӕскуыйӕ. Нальчикӕй дӕр, фӕлӕ нӕм мӕнӕ туристтӕм куы вӕййы, в основном нӕм Мӕскуыйӕ цӕуынц туристтӕ. Мӕскуыйӕ ӕмӕ Ростовӕй. Уыдон нӕм арӕх вӕййынц. Даже мӕнӕ иу-дыууӕ къуыри ам чи вӕййы, иу къуыри, ой, уыцы къуыри дыууӕ хатты ӕрбацӕуы. Вӕййы афтӕ дӕр. Мӕ куы ацӕуынц, уӕддӕр иу уӕддӕр ма нын иу бузныгтӕ фӕзынынц Мӕскуыйӕ. Афтӕ Махмӕ афтӕ бинонтӕ куы рбацӕуынц, уӕддӕр нӕм и беседкӕтӕ, шашлык дӕр кӕм скӕнай, бадгӕ дӕр кӕм акӕнай, да дзы музыкӕ дӕр и Ма цы сывӕллӕттӕ ауадзынц, ма цы сывӕллӕттӕ рабыр-бабыр кӕнынц, сӕхӕдӕг та бынӕ шашлыктӕ аразынц, сывӕллӕтты хӕринаг цалынмӕ бафӕллойой. Ома ис афтӕ дӕр гӕнӕн? Ода беседкӕтӕ нын дзы уӕле, мангалтӕ нын дзы, музыкӕ нӕм и, рухс нӕм и. Оламӕ схиздӕнц ма арзы хъӕбыс фӕбадынц ӕнцад сӕхицӕн. Тынг сцымыдис дӕн ӕз дӕр, мӕнӕ ӕвӕццӕгӕн нӕ оператортӕ дӕр ӕз уӕм нӕма уыдтӕн, ӕвӕццӕгӕн уӕвгӕ дӕр кома цӕуын, дӕр ӕз никӕдӕм сбырдзынӕн. Сбырдзынӕ, сбырдзынӕ, сбырын кӕндзыстӕм. Хорз уӕд. Бузныг, райсом кӕй уыдыстут немӕ, хорз хъуыддаг кӕнут ӕмӕ ма уӕ къухы бирӕ бафтӕд. Бузныг, бузныг, стыр бузныг. Не мзӕххонтӕ нӕм арӕх рарвитынц сӕ видеосалӕмттӕ. Нӕ телекомпани «Хорз ӕмбал» Канадӕйы цӕрӕг Гӕбулты Бибойы бирӕтӕ базыдтой интернеты фӕрцы. Бибо йӕ фыдыбӕстӕ рох нӕ кӕны, гӕнӕн ын куы вӕййы, уӕд Ирыстонмӕ суайы. Цымӕ куыд ивы Ирыстоны туризмы къабаз иу азӕй иннӕмӕ, хуыздӕргӕнгӕ цӕуы ӕви нӕ? Уымӕй бафарстам не мзӕххоны ӕмӕ нын цы радзырдта, уымӕ байхъусӕм. Абоны эфир та, дам, у туризмы тыххӕй. Цы уӕлдай и Канадӕйӕ ӕмӕ Ирыстонӕй. Ахӕй дӕр дыууӕ ныхасӕй нӕ зӕгъӕн бирӕ нысантӕ дзы ис, фӕлӕ фӕлӕ нӕм ис бирӕ диссаджы рӕттӕ. Иу дзы Квебек, мӕнӕуӕн къам. And I think to myself, what a wonderful world. Стӕй ма Ниагара, уырдӕм дӕр тынг бирӕ адӕм фӕцӕуы. Афтӕмӕй дельфинаритӕ, CN Tower, кӕдӕм ис ссӕуӕн ӕмӕ дзы бахӕрын кӕнӕ ӕнӕхъӕн горӕтмӕ бакӕсын. Ноджы ма Ванкувер. Зонынц ӕй куыд Южный Голливуд, уый тыххӕй ма дзы фӕисынц бирӕ кинотӕ. Дэдпул дӕр систой Ванкуверы. Ӕмӕ дзы ахӕм бирӕ рӕтты ис, кӕдӕм ацӕуынц адӕм ӕмӕ кӕдӕм фӕкӕсынц. Дуканитӕ тынг бирӕ, дзаумӕттӕ фелхӕнынц ӕмӕ ахӕм бынӕттӕ. Ирыстон та уӕхӕдӕг ӕй зонут, махмӕ та хӕхтӕ, цъӕй, цы ма уын зӕгъон. Уыдон сты се ппӕты стылдӕр бынӕттӕ, кӕдӕм фӕцӕуынц адӕм, уый. Йӕ адыл уал дзӕбӕх ут ӕмӕ хӕрзбон. Разӕгъгӕ ме стырдӕр бӕллиц у балцы ӕрдзы хъӕбысмӕ ме мбӕлттимӕ ацӕуын. Ноджы ма социалон хуызты куы фӕкӕсын, цас рӕсугъд бынӕттӕ нӕм ис, уӕд сын бынтон сцыбӕл вӕййын. Цӕгат Ирыстоны туристон балцы ацӕуын кӕй фӕнды, уыцы адӕмы нымӕц афӕдзӕй-афӕдзмӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны. Ӕмӕ мӕ уырны, ӕз дӕр иу ахӕмы мӕ бӕллицмӕ кӕй фӕхӕстӕгдӕр уыдзынӕн, уый. Абон нӕм уазӕгуат ӕрбацыдис, Ирыстон ӕппӕт кӕмттӕ дӕр чи зоны, ахӕм ӕрыгон чызг, туристон клубы уӕнг Къӕбысты Виктория. Виктория, ды райсом хорз, гас нӕм цу. Райсомтӕ хорз. Виктория, ер дӕу хуызӕн активон адӕймаг, спорт бирӕ чи уарзы, ис афтӕ зӕгъӕн нӕ? Йӕ райсом куыд райдайы? Ӕвӕццӕгӕн, куыд иннӕ адӕм дӕр афтӕ сыстын, мӕхи сцӕттӕ кӕнын адӕмы рӕнхъмӕ ахизынмӕ. Рахизын, бахудын, ацӕуын. Ома райсом спортмӕ де ргом нӕ раздахыс? Нӕ. Фӕстӕдӕр? Фӕстӕдӕр. Радзур-ма, Виктория, дӕуӕн та хӕхтимӕ дӕ уарзондзинад кӕд райдыдта? Гыццылӕй фӕстӕмӕ тынг бирӕ уарзын нӕ бӕстӕ. Ӕмӕ кӕд кусын ӕндӕр хайады, уӕддӕр уӕгъд рӕстӕг мын куы вӕййы, уӕд ӕнӕмӕнгдӕр мӕнӕ Фӕцӕуыс хӕхтӕм. Ацӕуын байдайын хӕхтӕм. Гъер ӕз разӕгъгӕйӕ хӕхты вӕййын, фӕлӕ гъер ахӕм рӕтты ма алчидӕр кӕй зоны, нӕ улӕфӕн бынӕттӕ, Фӕлӕ фӕндыдаид мӕ мӕн дӕр райдайын цӕуын балцыты, дард балцыты, гъер ацу мӕ дзы адӕм нӕ, иу цъиузмӕлӕг нӕ, сабыр нӕ. Гъер цавӕр рӕттӕм хъӕуы ӕнӕмӕнгӕй ацӕуын, куыд турист, афтӕ? Ерын мӕхӕдӕг райдыдтон тынг рагӕй цӕуын нӕ райдыдтон. Фыццагдӕр бафӕлвӕрдтон мӕ тыхтӕ. Кӕдӕм бауыдзӕн мӕ бон ацӕуын. Ӕмӕ иуӕдӕй фӕстӕмӕ кӕсын мӕ фадатмӕ гӕсгӕ, мӕ рӕстӕгмӕ гӕсгӕ равзарын бынат ӕмӕ-иу ацыдтӕн. Ма уый куыд вӕййы? Гъер цавӕр бынӕтты вӕййыс? Радзур-ма, фылдӕр дӕ зӕрдыл цы бадардтай? Фыццагдӕр, фыццагдӕр ахӕм бынат мӕ ӕркӕсын мӕ тых ӕмӕ мӕ хъару уырдӕм мӕ бон ацӕуын уыдзӕни ӕви нӕ. Ӕнӕмӕнгдӕр ацӕуын байдайын хӕхтӕм. Азӕй-азмӕ ацӕуын байдайын къордимӕ ӕмӕ мӕ зӕрдӕйы ӕрхӕцы аз мӕ зӕрдӕйы уаг ӕрлӕууыдис Зруджы ком. Дыгурком, уый ӕнӕмӕнгдӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ ныхас дӕр нӕй, уый фенын хъӕуы. Алы ранмӕ дӕр, алы ранмӕ дӕр ӕз афтӕ зӕгъын ӕмӕ мӕ зӕрдӕуаг куыд, куыд домы мӕ фадат, вӕййы хӕхбӕстӕ фӕнды, вӕййы цъитидонмӕ, вӕййы мӕнӕ цыдӕр культурон бынатмӕ, историкон бынатмӕ. Куыд фылдӕр уарзыс, дӕхӕдӕг иунӕгӕй цӕуын ӕви мӕнӕ турклубимӕ? Ӕнӕмӕнгдӕр турклубимӕ. Спортивон цӕттӕдзинӕдтӕм хъуамӕ уа, нӕ? Гъер алкӕй бон не суыдзӕн дард балцы ацӕуын. Гъер нӕм райсом чи кӕсы, уыдонӕн ма зӕгъ, гъер цӕмӕй хъӕуы райдайын? Мах турк-клубы фыццагдӕр адӕймаг базонгӕ вӕййы нӕ менюимӕ, кӕцыйы фысти алы дӕнцӕг дӕр. Дӕ, дӕ зӕрдӕйы уагмӕ гӕсгӕ алы адӕймаг дӕр ӕй зоны, йӕ бон цас у ӕмӕ куыд ацӕуӕн у йӕ бон. Ис нӕм зын ацӕуӕнтӕ, уырдӕм спортивон инструктортӕ акӕнынц къорды. Кӕнӕ дӕр та гыццыл ӕнцондӕр бынӕттӕ. Уырдӕм мӕнӕ мӕ хуызӕттӕ акӕнын байдайынц. Еркӕс-ма, Еркӕ, чи зоны мӕ бафӕндыди мӕн, ӕз цӕттӕ нӕ дӕн, фӕлӕ мӕ бафӕндыди дард балцы ацӕуын. Уӕд мӕ ауадздзыстут? Нӕ, нӕ алы ацӕуӕгӕн дӕр уал кӕсӕм йӕ куыд йӕ цӕттӕдзинадмӕ, куыд цӕттӕ у, уый. Виктория, абон ныхас кӕнӕм туризмы тыххӕй, нӕ? Ер ды, ӕвӕццӕгӕн ӕй хорз зоныс, нӕ? Ер дӕумӕ гӕсгӕ Ирыстоны туризмӕн цы нӕ фаг кӕны, арӕх фӕцӕуыс хӕхтӕм дӕр, бирӕ ныхас цӕуы ер хӕхтӕм цӕугӕ фӕндӕгтыл ног хирхӕфсӕн бынӕттӕ байгом кӕндзысты фидӕны, уый дӕр хорз у, нӕ? Фӕлӕ абоны бон дӕумӕ гӕсгӕ цы нӕ фаг кӕны? Алы комы дӕр уынӕм мӕнӕ молодежный комитетӕй арт-объекттӕ дӕр сӕвӕрдтой, кӕцытӕ тынг зӕрдӕмӕдзӕуӕг сты цӕстӕнгасӕн. Туристтӕн дӕр, стӕй нӕхицӕн дӕр. Ацӕргӕ адӕм дӕр нӕм вӕййы, сывӕллӕттимӕ дӕр ӕмӕ тынг бирӕ фӕсивӕд. Азӕй-азмӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц, уымӕй раст зӕгъыс. Ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ рӕстӕгмӕ гӕсгӕ йӕ уарзондзинад тынгдӕр гом кӕнын байдыдтой адӕм сӕхицӕн ӕви цӕгӕйдӕр йӕ афтӕ рӕсугъдӕй ӕвдисын райдыдтам, ӕмӕ ма нӕм ӕндӕр бӕстӕтӕй дӕр уазджытӕ цӕуын байдыдтой. Ӕмӕ уый тынг ӕхсызгон. Афтӕ фӕзӕгъынц, хӕхтӕм куы ацӕуай ӕмӕ бӕрзондмӕ куы схизай, уӕд дзы уӕлдӕф ӕндӕрхуызон вӕййы. Ома хуыздӕр у ӕнӕниздзинадӕн дӕр, улӕфынмӕ дӕр. Уый тыххӕй та цы зӕгъдзынӕ? Медицинон фадатмӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, хойы, фӕлӕ ма зӕрдӕуагӕн дӕр уымӕн, уымӕн йӕ афтӕ радзурӕн нӕй, уый нӕмӕнгдӕр хъуамӕ уырдӕм ацӕуай, уый хъуамӕ бавзарай, уый хъуамӕ фенай. Уыцы Радзурӕн ын нӕй, нӕ? Уымӕн радзурӕн нӕй. Хорз, Виктория, бузныг. Абон нӕм кӕй уыдтӕ, мӕ зӕрдӕ дын зӕгъы, цӕмӕй ма дӕхицӕн ног рӕсугъд бынӕттӕ гом кӕнай. Мах хуызӕн адӕмӕн, стӕй нӕ телевизормӕ чи кӕсы, ахӕм адӕмӕн, кӕцытӕ дард бынӕттӕм нӕ цӕуынц, фӕлӕ ныфсимӕ кӕй райдайдзыстӕм. Виктория, бузныг. Дзӕбӕх у мӕ дӕ фӕндӕгтӕ уӕнт уӕрӕх ӕмӕ рӕсугъд. Сымахӕн дӕр бузныг. Зынаргъ телевизормӕ кӕсджытӕн зӕрдӕ уын зӕгъы, цӕмӕй уӕ царды фӕндӕгтӕ дард балцау уой рӕсугъд ӕмӕ цымыдисаг. Хорз райсомтӕ уыл кӕнӕт ӕмӕ нӕ иннӕ фембӕлдмӕ.